Наркотиксемпе кӗрешекен комиссийӗн паянхи ларӑвӗнче хӗрӳ калаҫу пулчӗ. Минретекен хутӑшсене саккунсӑр майпа усӑ курнӑ тӗслӗхсем кӑҫал 20% ӳснӗ. Ҫивӗч ыйту пысӑк хуласене кӑна мар, кашни районах пырса тивет. Ҫавӑнпа канашлӑва муниципалитетсен ертӳҫисене те явӑҫтарчӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Чӑваш Енре наркотиксемпе айлашакан 548 ҫынна шута илнӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен нумайрах. Ҫӗнӗ Шупашкарта акӑ наркӑмӑш упранӑ 19 вырӑн тупса палӑртнӑ. Саккуна хирӗҫле ӗҫ тӑвакан икӗ ҫамрӑка тытса чарнӑ. Вӗсене судпа айӑпланӑ ӗнтӗ. Кун пек тӗслӗхсене малашне ҫийӗнчех тӑрӑ шыв ҫине кӑларас тесе Ҫӗнӗ Шупашкарта халӗ хушма видеосӑнав камерисем вырнаҫтараҫҫӗ. Наркӑмӑш хӑрушлӑхӗ ытларах ҫамрӑксене пырса тивет. Ҫавӑнпа вӗсене тӗрӗслесех тӑмалла терӗҫ ларура. Шкулта та, вӗренӳ ҫурчӗн тулашӗнче те. Республикӑра хушма пӗлӳ паракан 104 учреждени ӗҫлет. Кашни кӑмӑл тӑвакан хӑйне килӗшекен ене ӳнер, юрӑ-кӗвӗ, спорт суйласа илме пултарать. Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Кудряшов каланӑ тӑрӑх, ку тӗлӗшпе ҫуллахи кану вӑхӑтне тивӗҫлӗ йӗркелени пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫак тӗллевпе канупа сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсем ҫулсеренех ытларах та ытларах ачана йышӑнма тӑрӑшаҫҫӗ.